Uccen d uyaziḍ. Yiwwas uccay d uyaziḍ inigen inig ameqqran. Ḍilen i lewḍiya d tɣaltin, timura ɣef ɛeddan. Annen ɣer lḥiǧa ileḥḥun, ssirden-d iɣsan-nsen. S axxam n Ṛebbi ad ɛnun, ɣef tewwurt ad as-bedden. Ass-n yeɣli-d fell-asen, ad ten-iḥaz yiḍ di teẓgi. Ɣer yiwet n tasaft akken, ad yeɛnu uyaziḍ yali. Deg uccay yekcem s uruz, ɣer daxel-is ad yeddari, iɛas lhez n lehẓuz, ṭul n yiḍ netta akkenni. Akken d issenqer lefjer, quqquɛ ihuz afriwen-is, isɣuggu wi bɣan yekker, d tagi d tafellaḥt-is. Urɛad yessali tuddna-s, iwweḍ-it wuccen ar lǧedra. A tagerjumt-ik, yin-as, taɣect-ik acḥal telha. A win i as-d-yeslan, yebɣu-d wul-is taẓallit. Isemmeḥ di kra yellan, iruḥ yeddem taẓerbit. Akken d-sliɣ i ṣṣut-is, anda k-walaɣ-d seg yiḍes. Ad iruḥ ala aḍar-is, d acu n lfayda i deg-s? Tura mi tuddna tekfa, ers-d a lḥaǧ ad neẓẓal. Ṛebbi di lqaɛa i yella, i lmendad ay abuhal. Imuqel-it-id uyaziḍ, ur yeswaḥ yefhem kulci. D aqerru-s i t-id-yewwin, mačči d ṭṭaɛa n Ṛebbi. Ini-as: "Atan umrabeḍ deg uruz-ik qqareɣ, ɛeddi ad t-id-tessekreḍ si leɛḍil ar da nersa." Iḍil akka Si Mḥemmed s uruz yellan di lǧedra, iḍher-as wuccay yeṭṭes, iɛuss ṭul n yiḍ yeɛya. Yebda wuccen yettergigi, yeqqar i uyaziḍ: "Rǧu, ad d-aɣeɣ luḍa weddi, uɣaleɣ-d a Dda Maɛmu." Ad yexdem akka yenser am tlafsa deg usɣar, iruḥ ur s-iban later, la deg udrar la deg uzaɣar. Ay aman ɣer ddin, ma yuli-k d ayen tjemleḍ, ẓẓall luḍu taɣ-tt s tergin, ini-am ad ak-taweḍ.